أشري هايش أشير له الأخ بعصاتر شعيم وبديرخ حطائم له عماد وبمشاب لصيم له يشاف كيئيم بتورات أدوناي حفصو ובתורתו יהגה יומם ולילה והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח לא כן הרשעים כי אם כמוס אשר תדפנו רוח על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעדת הצדיקים כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך רשעים טובים